Dagiti bersikulo, maipanggep iti determinasyon iti panagtrabaho. Colossians chapter 3 verse 23 to 24. Anyaman nga aramida niyo, ipapuso yo akas la maipaay iti Apo. Asaan akadagiti tattao. Laglagi pa niyo agungunaan na kayto ti Apo. Awaten yon to ti tawid nga agpaay kadagiti tattao na. Ani Kristo tinapudpudno nga Apo a pagserserbian nyo. Philippians chapter 2 verse 14 to 16. Iti uray anya nga aramida nyo, di kay agtantanobuto wenno agsusupyat. Tapno awan pakababalawan nyo, ket nadalus kayo. Kas awan mulit na nga anak ti Dios, nga agnaed iti lubong, anapno iti agkakadakas kan managbasol at tattao. Bayat ti panangipaayo kadakwada iti mensahe amang ted iti biag. Agranyag kayo kadakwada, akas silaw, tapno addanto, apanggapwak amang itangsit kada kayo, inton aldaw a panagsubli ni Kristo. Ta maipakitan to a nasaya at tinagbanagan ti amin a nagbannuga. Galatians chapter 6 verse 9 to 10. Isut gapuna adi tayo kumamauma nga agaramid iti naimbag. Tadungteng to ti tiyempo nga agapit tayo no di tay maupay. Ngarod, no adagundaway tayo, agaramit tayo iti naimbag a maipaay kadagiti amin at tao nang runa kadagiti kakabsat tayo iti pamati. Psalm chapter 128 verse 2. Lakamem to ti bunga tinagbanugam, kat naragsak ken narangay kanto. Psalm chapter 90 verse 17. Bendisyonan na kami kadi, Apo a Dios mi. Pagbaligan na kam iti amin nga aramid mi. Romans chapter 12 verse 11 to 12. Ipasnakyo ti agtrabaho, ket di kay agsadsadot. Ipapuso yo ti agserbi iti Apo. Agbiag kayo asiraragsak, gapu iti namnamayo. Ibturan nyo dagiti rigat yo, ket kanayon nga agkararag kayo. 2 Timothy chapter 4 verse 7. Inaramid ko ti amin akabaulak iti salisal. Nadanon kun ti pagpatinggaan ti lumba. Nagtalin na edak iti pamati. First Corinthians chapter 10 verse 31 to 33. Daytoy ti sungbat ko. No adda anyaman nga aramida niyo, mangan man wenno uminom kayo, aramida niyo apakaidayawan ti Dios. Di kay agaramid iti anyaman apakaigapwan nga agbasol dagiti Hudyo, wenno hentil, wenno ti iglesia ti Dios. Siak, amaysa, ikagumaak, apagustuhan ti amin at tattao iti anyaman nga aramide. Saan at ipagsayaatak ti panpanunutek, no di kat ti pakimbagan ti amin tapno maisalakan da. Proverbs chapter 16 verse 3. Dawatem ti Apo a bendisyonan na dagiti kayat mo nga aramidan,
ket agbaligi ka iti panagnibanag mo kadagiti panggep mo. Proverbs chapter 21 verse 25 to 26. Tinasadot a tao, di na kaya ti agtrabaho, patayen na metla ti bagina. Awan ti sabali nga aramid na, no dila ti panang panpanunot na iti kayat na atagikwaen. No pay kasta, mangted asibubuslon tinalinteg. 1 Timothy chapter 5 verse 8. Ngem no adda saan ang mga sikaso kadagiti kabagyan na, nang runa dagiti kameng ti familyana, tinalikodan nan ti pamati, ket dakdakes pay ngam ti saan anamati. Proverbs chapter 14 verse 22 to 23. No agtrabaho ka iti pagimbagan, magunod mo ti panagtalet ken panagraem ti tao. No agtrabaho ka iti pagdaksan, dakkel abiddot ti aramid mo. Agtrabaho ka, ket makatigged ka iti pagbiag mo. Agtugaw ka amanarsarita, ket pumanglaw ka. 2 Timothy chapter 2 verse 5 to 6. Ti makilumba saan na amagunod ti premyo, no di na suruten amin a paganurutan ti salisal. Tinaanep ngagtaltalon, masapul nga isu ti umuna, ngaglakam iti bunga, tinagbanugan na. Second Thessalonians chapter 3 verse 10 to 12. Bayat ti kaadami iti denayo, imbagbagamin idi kada kayo. Ti saan nga agtrabaho, saan a pakpakanan. Kunami daytoy tanadamag mi, nga adda kano sumagmamano anasadot kada kayo. Awan kano ti aramidan da, no dila bumibiyang iti aramid ti sabali a tao. Itinagan ni Apo Hesukristo, ibilin mi kadagitoy at tao, kat balaagan mi ida nga agbiagda kas maiparbeng, ken manggedda iti pagbiagda. Amen.